Tere taas kuulema algoritmi. Täna on 28. mai. Mina olen Priit Liivak Nortalist ja tänast episoodi veavad koos minuga Tiit Paananen Veriffist ja Sergei Janikin Pipedrive'ist. Tänaseks oleme hüpanud avaliku sektori maailma ja räägime järgmise põlvkonna digiriigi arhitektuurist. Külas on meil Eesti CTO Kristo Vaher. Tere Kristo! Tervist, tervist! Räägi palun meie kuulajatele mõni sõna endast ja oma taustast, et kus sa tuled ja mida sa tegid enne, kui sa Eesti CTO-ks said? Jah, no ma olen põhimõtteliselt selline noorest peast arendaja olnud, et kirjutanud koodi hästi varakult, et noh, seal oli mul see PHP-periood, mul oli Pythoni periood. Arendasin põhimõtteliselt 20. Alguses nii-öelda ühte väga huvitavat projekti, mis oli seotud meie kaitseväe nii-öelda virtuaalmilitaarsimulatsiooniga, mis põhimõtteliselt oli üks kõige põnevaid projekte üldse, mida ei tea, nagu, et Eestis oli nagu tehtud, et tehti sinne virtuaalne tämmegu ruum, milles olid päris sõdurid ja tulistasid päris relvadega, milles olid kaasiballoonid virtuaalse ekraani pihta. Ja algselt ma kunagi arvasin, et ma tegelen üldse 3D-ga suure osa oma elust. See on nagu see golfisimulaator, et mille ja, sa lõed ja, vastu. Ja. Täpselt, nagu golfisimulaator ainult, et relvadega. Ja siis ülikoolis tekis huvi nagu tarkvaraarenduse vastu, et ma avastasin seda, et ma olen liiga kannatamatu, mis puudutab 3D-d ja seda ja selle nii-öelda perfektsest silumist, et koodi kirjutamine tundus nagu märgatavalt nagu mõistlikum, et ma sain juba nagu maitse suhu selle militaarsimulatsiooni arendades Pythonis tehes neid stsenaariumeid. Aga noh, sealt edasi ma läksin, tegin massmeediat suures osas e-mailide välja saatmisteks digitaalsete turunduste igasuguste töövahenditega seoses ja siis sealt edasi läksin pangandussektorisse, olin Big Pangas gruppi arhitekt, no alguses vanem arendaja, aga hiljem gruppi arhitekt pangasüsteemide peal. Et selles mõttes oli hästi huvitav teekond, kuni siis mind tõmmati riiki ja ma ei plaaninud seda, aga mingisugune kutsung sisemiselt, noh võibolla minu isast on samamoodi nagu sellise noh, patriotismi lainele, et annaks siis midagi nagu meie väiksele riigile nagu tagasi ja siis ma olin umbes aasta aega olin ma Smithis ehk siis põhimõtteliselt meie politseitöövahendeid ja siseministeeriumi erinevaid keskkondi arendavas asutuses. Ja sealt edasi ma tajusin seda, et või noh, mul tekis selline hüpotees, et kas riigis on meil võimalik tegelikult teha tarkvaraarendust niimoodi, et see ei ole metsas sellel hetkel juba, kui esimest rida koodi hakatakse kirjutama. Et hästi palju sellises suuri projekte on sellises olukorras. Ja siis ma mõtlesin, no aga okei, et kui Siim Sikkut meie siis CIO riigis tegi mulle sellise kutsuva käe, siis arutasime temaga mitu korda saime kokku, sest ma ei olnud üldse kindel, et ma tahan ministeeriumisse tööle minna. Ja rääkisime väga pikalt, et noh, kuhu me tahame seda digiriiki tegelikult viia ja millised põhimõtteid me tahame juurutada ja siis leidsime ikkagi hästi palju ühist keelt ja siis mõtlesin, ma võtan selle väljakutse vastu ja katsetan seda hüpoteesi nii kaua, kui ma saan sellele vastuse, et kas siis meil on võimalik tegelikult teha ka sellised suuremaid projekte ja tähtsamaid arenduse niimoodi, et see ei ole juba kreenis selleks hetkeks, kui arendaja nii-öelda puhtalt tehelt alustab. See on üli lahe, et meie nii-öelda digiriigi arengu juures on inimesed, kellel on selline sisemine põlemine ja motivatsioon, mis on, läheb kaugemale nagu igapäevasest kontoris istumisest ja kuupalga vastuvõtmisest, et kui sa nüüd peaksid nii-öelda tegema sellise State of Union kõne, eks ju meie digiriigi hetkeseisust, et kuidas, mis sa seda kõne alustaksid siis? Oh, jah, no, et see on hea küsimus. Ütleks see, et ma ei tea, kas te olete kursis sellega, aga riigikontroll tegi ju sellise hetkeseisu auditi meie suurtele projektidele siin eelmisel aastal, et see tõi välja hästi palju väga huvitavaid punkte. Et ma ütleks nagu sellel, et kui ma alustas millestki, siis ma ütleks seda, et ajalooliselt oleme ju ikkagi nagu suhteliselt noor taas ise seisunud riik, kus tehnoloogia ehitamine ongi nagu vohanud ja käinud nagu käsi käes selle kogu noh, ütleme ongi interneti tehnoloogia massilise arenguga viimased 20-30 aastat. Ja kuna me oleme selles nagu toredas mulla pinnas nagu igasugused süsteeme ehitanud, siis nüüd on jõudnud kätte aeg, kus tegelikult suur osa nende süsteemidest ongi aegunud ja on juba nagu vanad. Ja me oleme jõudnud sinna kohta, kus tegelikult igasugune uus tükk, mida me ehitame, kasvatab seda maksukoormust,
eks kodanikule. Sellepärast, et iga uus süsteem nõuab mingisuguse ulatuses nii-öelda seda haldusraha, hooldusraha, edasiarenduse nagu raha ja igasuguste nagu kalkulatsioonide järgi ka puusalt tulistades on nagu märk selline, et kui me seal ei tee asja jätkusuutlikumaks, siis tegelikult sõidab asi kreeni ja meil ei ole ühel hetkel enam raha, et nagu toetada neid süsteeme ja neid nagu arendada. Et me peame nagu hästi palju hakkama prioritiseerima seda, et kõik, mida me teeme, eksisteeriks natukene nagu kauem. Üks minu sellised põhimõtteid on ka, et tegelikult on juba hästi suur võit sellest, kui mis iganes süsteem, mida me täna teeme, pole siis, kas see siis avaliku sektori projekt või on siis erasektori projekt, kui me suudame teha süsteemi, mis isegi eksisteerib üks või kaks aastat kauem, ka puhtalt üks või kaks aastat kauem, siis sellest on märgatav võit. Sellepärast, et ilma selleta meil tekib konstantne selline lead interest tehnoloogilise võlanäol. Et mida lühemad on süsteemid, need kallid süsteemid, mida me ehitame, eks, mida lühema elujaaga nemad on, siis seda raskem on meil nagu üleval hoida, nii rahaga kui ka leides inimesi, kes seda nagu tegelikult suudaksid nagu hallata. Ja selles osas meil ongi vaja teha väga suur muutus. Mm-hmm. Et me peame tegema, jah. Kui nüüd tulla korraks selle riigikontrolli auditi juurde, et mis seal need põhilised suuremad tõkked või probleemid olid, mis seal välja toodi? Ütleks, te olete kindlasti nagu teinud hästi palju suuri projekte juba nagu ise, et te teate, mis seal ikka juhtub, et tehakse väga suures skoobis asju, võetakse väga suur tükk nagu korraga, planeeritakse klassikaline live aastate pärast, mitte nagu tükkide haaval, mitte nagu kohe testilise katsetades, ollakse üldjuhul optimistlikud, sellepärast, et kui me saame optimistlikult madalama eelarve, et siis on ju tõenäolisem, et me saame ju ka selle raha kinnituse ja toetuse. Et need sümptomid on hästi sannased, aga hästi palju see, mis mind nagu kõnetas selle riigikontrolli auditi juures, oligi just see sama asi, et meil on vaja tegeleda sellega, et need süsteemid, mis me oleme ehitanud, et need suudaksid tegelikult ellu jääda ja me peame tegelema selle legasiga, me ei suuda teha riigis kuue kuusi süsteeme, mis mitte midagi muud kinni ei pane. Kas ma tuleks võib-olla arhitektuuri, kohe hüppaks arhitektuuri küsimustesse, et kuidas arhitektuuriga kas on üldse võimalik arhitektuuriga lahendada neid probleeme, et kuidas teha neid süsteeme ühelt poolt nagu jätkusuutlikuks ja et nad kestaksid kauem, aga teiselt poolt ikkagi nad saaks kaasajastada, et elu ju muutub kogu aeg ümber, et mis su mõtted nagu arhitektuuri osas on, et kuidas seda lahendada? Jaa, see on hea küsimus. Ma olen sellele ju ilmselt hästi palju mõelnud ja brainstorminud ja täitnud meeletus koguses igasugused valgeid tafleid kritseldustega. Et te olete ka tegelikult ju selles podcasti sarjas arutanud ka varem näiteks mikroteenustest ja sellega seotud asjadest, et mitmes mõttes me tegelikult me peame jõudma sinna kohta, kus meie süsteemid ei ole ehitatud klassikalis mõistes monoliitidena, et kus nad ei ole sellisele, me oleme kõik funksionaalsused, kõik domeenid, kõik äriflowd ühe süsteemi sisse, sellepärast, et siis me ei suuda seda nagu taaskasutada, et meie üks sellised eesmärke edaspidi oleski nagu seda, et süsteemid oleks vähemalt mingisugusel tasemel läbi mõeldud nii, et need on domeenide kaupa eraldatavate osadena. Et siis on võimalik tekitada mingisugune taaskasutus, et siis on see erand on kirjutatud kuhugi mujale sisse. Et kui sa aga seda ühte komponenti näiteks viiest või ühte komponenti 15 saaksid nagu taaskasutada digiriigis, siis see annab juba võidu sellepärast, et seda komponenti järelikult siis sa ei pea uuesti arendama. Ja me nagu hästi palju üritamegi seda rohkem nagu suruda ja vaadata, et sellist nagu modulaarsust ja sellist arhitektuuri põhimõtteid nagu võetakse kasutusele. Ja muidugi teisest küljest on see sama asi, et rohkem keskenduda siis pilvekõlbulike tarkvarade arendusele. Et selle kompetentsi on riigis kahjuks nõrk. Et, enne kui me sinna hüppame, räägi korra, kui suur see maht üldse on erinevate teenuste, erinevate infosüsteemide lõikes täna, et palju neid riigiasutusi täna on, kes omale mingit infosüsteemi arendab ja igas asutuses mõnes suuremas on ju neid ikka kümmekondeks. Meie riigi organisatoorne ülesehitus just nagu IKT toe osas koosneb juba peamiselt viiest suurest IT-majast, tehniliselt kuuest IT-majast, kes siis pakuvad kõnenda neid arendavad ja haldavad neid erinevaid äriteenuseid, mida on siis ametitel ja ministeeriumitel nagu vaja.
Et aga neid süsteeme, kõige täpsemad arvud, mis seal on, on meil eksisteerib selline asi nagu RIHA, kus on siis igasuguste andmekogude nii-öelda register, kus on siis talletatud kõik erinevad andmekogud, mis meil on. See on ka väga, väga vana tarkvara, mis vajab adresseerimist. Aga seal on ka kirjeid üle 2000. Et nende süsteemide arv, mis on sinna nagu registreeritud, on ikkagi hästi suur. Ja enamus nendest süsteemidest on tegelikult tänasel hetkel monoliidi vormis veel, eks? Et kui me võtame selle 2000 süsteemi ja lööme selle mikroteenusteks, et siis me saame päris suure numbri. Jah, täpselt. Mikroteenuseid sinna eraldi kategoriseeritud ei ole. Ka siis, kui meil on tehtud teatud arendusi, mis on nagu mikroteenuse põhimõtteid kasutataval, siis seal on nad registreeritud ühe süsteemina. Et teadupärast või eksisteerib mingi selline linnalegend, et kui ma vaatan mingit tarkvara või süsteemi, siis selle arhitektuur tihti räägib ka sellest organisatsioonist ja selle organisatsiooni arhitektuurist, mis seda süsteemi siis arendab. Et ma tean, et vähemalt viimased 10 aastat on riigis räägitud sellistes nagu teenuste põhisest lähenemisest ja teenustel on omanikud, kes hoolitsevad siis konkreetsete nii-öelda kodaniku use case'ide eest mingis mõttes, et kas see on nüüd tänaseks juurdunud juba või on see ka endiselt nii-öelda in progress? Ma ütleks, et võibolla on see igavesti in progress. See on hästi raske nagu teema, et see on kindlasti hästi palju rohkem levinuma hakanud, et kasutajakesksus tehakse ikkagi aktiivselt palju rohkem kui varem on tehtud, aga see on nagu igasuguses teiseski valdkonnas, et sul on nagu neid häid näiteid ja sul on ka nagu kehvemaid näiteid, mis on rohkem kiiresti nagu läbi surutud, et selle osas ütleme, me teeme ka mitte ainult siis nagu mina, vaid tegelikult meie ja terve Siimu osakond teeb hästi aktiivselt nagu koostööd ikkagi tihedalt tellijatega, meie tellijatega siin öelda, ehk siis igasugus kõik tootejuhid, kes tegelikult realiseerivad neid teenuse, mis kodanikel nagu lähevad, ja rõhutame seda sama asja ka, et ikkagi tuleks see kodanik ja see lõppklient nagu kaasata algusest peale. Ja see praktika, ütleme, töötab, aga ta võibolla ei saa kunagi valmis, et kindlasti selline asi, mida lihtsalt, see on suund, mida peab jätkuvalt nagu hoidma ja alati meelde tuletama. On sul mingi hea näide mingisugusest kodanikule suunatud teenusest, mis nagu järgis seda printsiipi, sellist omaniku printsiipi algusest lõpuni? No ma ütleks, et üks lemmik näiteid riigis, ta on nii alati positiivse kui ka siis nagu negatiivse küljalt, on sealt kõikem võimalik sealt leida, on ju see, mida tegelikult on teinud maksu- ja tolliamet, et kogu see füüsilis isiku tuludeklaratsioon, et nad ju tegelikult on käimas hästi suur projekt, mis adresseerib erinevaid külgi sellest, kuidas meie maksu- ja tollinud erinevaid tehnoloogilisi teenuseid nagu lahendatakse. Ja kuna ma saan selle näitena tuua sellepärast, et ma olen ka isiklikult seda kodanikuna ka teenusena kasutanud, siis on mu lemmik näide ju see nii-öelda kiire pakkideklaratsioon, mida ju saab täna teha. Et ma ei tea palju, te olete tellinud välismalt pakke, ütleme niimoodi kuskil 5 plus aastat tagasi, kus tuli täita ju mingisugused meeletud vormid ja siis enamasti sa seda ei osanud teha ja siis sa maksid 10 eurot ekstra sellest, et mingisugune teine inimene selle sinu eest ära teeks, siis nüüdseks on ju see hästi lihtsaks tehtud. Et kuulati nagu muret, adresseeriti seda, et kuidas siis tegelikult kodanik tahaks seda pakki deklareerida ja see realiseeriti ja tänapäeval on, kui tuleb pakk, mis läheb tolli, siis on see deklareerita, ma ütleks, minuti kahega. Et see on hästi hea näide ja nemad tegelikult teevad ka seda niimoodi, et nad arendavad neid tükke või neid funksionaalsusi samm-sammult, et läheb üks väike osa, läheb laivi, katsetatakse nagu ära, vaadatakse, mis nagu juhtub, nad on aksepteerinud seda, et tekivad mingisugused katkestused, kahjuks ei ole jõudnud me sellise väga hea blue-green deployini näiteks, eks, aga tekivad ikka katkestusperioodid, aga need katkestusperioodid on vähemalt planeeritud ja uus funksionaalsus jõuab kogu aeg tarbijateni. Et see on minu arust väga hea näide olnud. Ma küsiks sellise küsimus, et me Pipedrive'is üritame jagada siis arendajad, nendeks, kes arendavad teenuseid või mingisugust kasutaja flowsid ja siis on olemas arendajad, kes arendavad ühiskomponente või nimetame neid platformi tiimiks.
oskad võib-olla öelda, et kas on teil ka selline jagunemine olemas ja kui suur see osakaal näiteks nendest inimestest, kes arendavad platformi versus need, kes arendavad konkreetseid teenuseid kasutajad? Jah, selle kohta on isegi mitu vastust, et võib-olla siin tasub isegi võib-olla vaadata erinevate IT-majade enda sisse. Et universaalselt on meil küll jah niimoodi, et meil on kõige klassikalisem jaotus IT-majades on meil see, et meil on need arenduspooled ja siis on meil olemas nii-öelda kogu see taristumeeskond. Mõnes on see taristumeeskonna juures veel ka platformimeeskond, kes pakub nii-öelda nagu pilve. Aga ma ütleks, et võib-olla kõige õigem näide digiriigi suures võtmes on näiteks Juria, et meil on asutus, kes põhimõtteliselt pakub sentraalseid mingisuguseid tükke ja tarkvarasid. Eks, noh, hea näide on näiteks tuua Tara. Tara on siis meil põhimõtteliselt see autentimise keskkond läbi, mille on võimalik sul ID-kaarti kasutades või isegi smartide kasutades on sul võimalik noh, sisse logida ennast erinevatesse süsteemidesse. See on selline kestne lahendus, mida siis taas kasutatavad kõik erinevad teised asutused. Et on nagu mingil määral nagu... Jah. Põhimõtteliselt nagu Auth0, mis pakub Eesti autentimiskanaleid, siis ID-kaarti ja mobiiliideed ja smartideed. Jah, et noh, Riia pakub selle laadsed nagu lahendusi. Nemad ju toetavad Eesti poolelt ka nii-öelda seda, mis toimub XT-ga. Eks, ja muidugi ma tean, see on meil hilisem teema siin podcastis, ma mainit ette agenda mõttes, aga kogu see kogukonnast juhinduv arendus, mis võimendaks ka avaliku erakoostööd, et see on ka läbi hetkel, läbi nende töövahendite tulemas. Cool. Aga võib-olla siis lähemegi sinna järgmisesse etappi, eks ole. Et sa oled ka kokku pannud ühe sellise väga põhjaliku dokumentatsiooni või dokumendi siis pealkirjaga järgmise põlvkonna digiriigi arhitektuur, kus tegelikult kirjutatakse väga mitmetest erinevatest moodsatest arenduspraktikatest ja põhimõtetest, mis siis võiks jõuda ka ühel hetkel digiriiki. Jah. Räägi natuke selle dokumendi taustast, et kus see mõte tuli ja kes seda lugeda võiks üldse? Kellele see suunata? Jah. Selle dokumendi taust, ta on põhimõtteliselt, kui ma sattusin MKM-i, siis me hakkasime rääkima nagu sellest digiriigi järgmisest sammudest ja nii arhitektuuri mõttes kui ka nagu siis ka e-teenuste mõttes, mida meil oleks vaja nagu fookusena nagu hoida. Et puhtalt ka see sama asi, et asi oleks rohkem nii-öelda kodaniku nagu keskne, mis hüpoteesid sellega nagu tekivad ja mis arhitektuurilisi vajadusi on vaja siis nagu või samme on vaja nagu teha, et sinna nagu jõuda. Et ma olen alati nagu seda usku olnud, et tehnoloogia nagu pole asi lihtsalt isenesis. Et igasugune tehnoloogia kasutus, igasugune arhitektuuriline suund peab ju ka toetuma mingisugusele päris ärilisele vajadusele. Ja üks hästi varajasi asja näiteks, mis ma noh, selle dokumendi kõrvalt nagu tegin, oli ju see, et ma võtsin kasutusele Sam Newmani sellise toreda termini cross-functional requirements digiriigis. Et tema ütles seda, et non-functional requirements on nagu aegunud termin sellepärast, et ta väidab nagu mingisugune põhimõtte või nõue ei ole seotud mingisuguse ärilise vajadusega, aga tegelikult ju kõik nõuded või tehnoloogilised nõuded või seadud, mis on nagu on tegelikult ärilise vajadusega seotud, et muidu ei ole tal mõtet eksisteerida. Mm-hmm. Ja siis... Et kui vastust ei tule, siis äril on veidi raske tööd teha. Täpselt. Ja siis, noh, see on täpselt samasugune põhimõtte, et me panime üles siis need digiriigi ristfunksionaalsed nõuded ja siis selle kõrval tekiski nagu see sama mõte, et milliseid muid arhitektuurilisi samme oleks meil nagu vaja teha, et realiseerida siis sellise järgmise generatsiooniga nõuda kodaniku kogemus. Ja põhimõtteliselt hästi palju, mis selles paperis on nagu kirjas, seal on mingisugune osa on seal hüpoteese, mille eesmärk ongi siis, või noh, kui sa küsisid, et kellele see nagu suunatud on, siis nende eesmärk ongi nagu siis nende hüpoteeside katsetamine. Ma räägin siin akadeemiaga erinevatega rahvusvaheliste tudengitega, kes sealt korjavad endale uurimisteemasid ja sellised projekte, millest siis nagu õppida või millele nagu tagasiret anda. Kui ka siis meie enda digiriigi arhitektidele ja inseneridele, et katsetamiseks, et või ideede andmiseks, et äkki katsetada sellist lähenemist selles või teises projektis ja neid asju on juba nagu juhtunud. Ja põhimõtteliselt kõik, mis sinna paperisse sai nagu kirja pandud, noh peaaegu kõik, sest ma lõikasin selle, kuidas selle nimi oli, arütme ja ühe sektsiooni välja, et no, see on ka selle koht, et seda aprillinalja mina ei teinud.
Et aga sinna jäi sisse siis põhimõtteliselt kõik need segmendid, mis adresseerisid neid erinevaid kihte, mida siis peaks realiseerima selleks, et me jõuaksime sellise järgmise generatsiooni tegelikult kodaniku kogemusene e-teenuste näol. Et ta on mõeldud mingisugusel määral ma tahaksin ka, no, et ta oleks ka loetav tootejuhtidele nendele ideede andmiseks ja on ka digiriigis tootejuhte, kes on seda nagu lugenud ja tagasi sidestanud, on ka Euroopa komissionis näiteks olnud ametnike, kes on seda põhjalikult läbi töötanud ja sealt ideid saanud, ka inimesed, kes ei ole nagu koodi kirjutanud. Aga ta on ikkagi domineerivalt suunatud arhitektidele, kes vaatavad kogu sellele organisatsiooni teenuste stackile otsa sellise linnaplaneerija vaatevinklist. Et võibolla mitte siis nii-öelda klassikalise maja ehitaja, vaid siis just nagu linnaplaneerija vaatevinklist, et kuidas see ülesehitus nagu peaks nagu olema. Et jälle röövides siin nii-öelda vanemate võibolla peast natuke rohkem hallide arhitektide sõnu, siis hea tehnoloogia ei paranda halva protsessi, eks? Et sa pead alustama väga õigest kohast, et sa seda hea tehnoloogiat võimalikult hästi ära kasutaks. Mm-hmm. Ja seal on hästi palju detaile, et kui nüüd, mis tegelikult on huvitavad ka täitsa arendajale lugeda, et teemadena on seal kirjas domain-driven design, seal on Conway's loost räägitud, CAP-teoreemist, ka sündmustepõhisest mikroteenusest, mitte üldse nii sellises religioosses või ülistavas võtmes, et täiesti ausalt ja avatult, et mis on selle arhitektuurse musteri nii-öelda plussid ja miinused. Mm-hmm. Et seal on kindlasti nagu väga palju uut ja huvitavat. Minu jaoks oli just eriti põnev lugeda seda suurt pilti, mis annab nii-öelda sellisest riigi, digiriigi visiooni kohta. Mm-hmm. Et kui sa rääksid siin ka sellisest linnaplaneerija vaatevinklist, siis ühe huvitava aspektina on seal sees selline asi nagu X-rooms. Äkki sa räägid sellest konseptist natuke lähemalt, et me teame kõik, mis asi on XT, aga mis asi see X-room on? See on hea küsimus. Mulle meeldib hästi palju sellest kui rääkida. See on üks kõige huvitavaid hüpoteese, mis me üldse oleme pannud sinna paperisse, mis on selline asi, mida me tegelikult tahaksimegi ja millel me hästi palju ka digiriis keskendame just sellel aastal, et vaadata, mis on selle plussid ja miinused. Aga X-room oli siis see mõte, et kui klassikalises mõistes X-tees liirestatakse sul punkt A punktiga B, et kaks peavad oma vahel olema mingisuguses lepingulises suhtes, üks teeb päringu teisele, see on klassikaline sünkroonne päring, no tehniliselt saad ka asünkroonselt seda teha, aga sa ikkagi teed seda kahe nende kindla punkti vahel, siis X-room sündis nagu sellest, et oma varasema kogemusega olles vaadanud sündmuspõhise arhitektuuri peale või event-driven architecture suunas, siis ja vaadates nagu näiteid nagu Spotify või eriti nagu Netflix, et kuidas nemad on oma arhitektuuri sisemiselt nagu üles ehitanud, siis tekivadki sellised omapäraselt nagu mõtled, aga mis siis, kui me ei pea tegema iga integratsioonipunkti vahel üks-ühele seoseid ka näiteks digiriigis. Ja see on nüüd selline asi, mille kohta muurisin piisavalt, et seda ei ole sellises skaalas nagu katsetatud. Et mis siis, kui me tõstame nagu selle event-driven põhimõtte organisatsiooni või ühe organisatsiooni või asutuse tasemelt nagu kõrgemale. Tõstame nagu digiriigi tasemele. Et mis siis, kui me teeme või pakume nagu e-teenuseid läbi selliste ruumide suhtlemise kontsepti. Mida see nagu inimkeeles hea näide on see, et me näiteks arutame sellist projekti nagu Mobility as a Service. Ja Mobility as a Service on siis selline projekt, mis on erinevalt realiseeritud erinevates riikides, kus see on realiseeritud näiteks Soomes. Ja selle eesmärk on siis nagu see, et sina tahad saada nagu punktist A kuhugi punkti B füüsiliselt. Eks? Ja siis põhimõtteliselt erinevad teenuse pakkujad pakuvad sulle teatud otsi sellel nagu teel ja sa siis saad ise teha nagu valiku, et milliseid otsi sa nagu tahad ja kuidas siis lõpuks sinna lõpppunkti nagu jõuad. Ja mida see X-roomi kontekstis nagu tähendab on see, et sina kodanikune kasutada siis oma mingisugust seadet, teed päringu, mis küsibki sinult. Umbes nagu mikrohange. Mina tahan saada Tallinnast Tartusse, mis on minu võimalused. Ja siis see publitseeritakse sinna ruumi, tehnilise ruumi siis, eks, kus on siis pealt kuulajad erinevad teenuste pakkujad. Ja nemad saavad siis pakkuda sulle erinevaid otsi sellel sinu teekonnal. Eks, jällegi automatiseeritult, eks. Ja sinna ruumi võib liidestada uusi inimesi ja see kogu integratsiooni lähe katki sulle puhtatanu sellele, et mingisugune teenuse pakku ei ole seal olemas.
et see ongi siis see klassikaline mõte X-ruumi taga on siis see, et ta on hästi rumal ruum ise, aga need selle ruumi tarbijad on nagu targad. Et ma oma paperis räägin sellest ka põhjalikult, et see ei ole nagu see mudel, kus on vastupidi, kus on sul see ruum hästi tark, kus see ruum ise teab täpselt kuhu, kellele midagi nagu liigutada. Et ei, et see ruum on ise nagu rumal, aga ta on hästi turvaline ja hästi auditeeritav, eks, et mis kogu liiklus see nagu toimub. Mis läbi selle pakkuda nagu teenuseid. Et see annab nagu põhimõtteliselt hästi palju võimalike plusse, see annab võimaliku... võimalusel noh, tegelikult ka erasektorile ju panustada mingisuguse e-teenuse pakkumisel ja see lihtsustab integratsioone sellepärast, et sa integreerid nii-öelda neid sõnumiruume, kus toimub kommunikatsioon, mitte erinevad süsteemid, mis annab siis võimaluse süsteeme muuta ilma selleta, et integratsioonid klassikales mõistes katki lähevad. See muidugi see ei ole mustvalge, aga jah. Riigi tasemel Kafka paigaldus. Jah. Me alustame kus juures. Yeah, I think, ma arvan, et Rabbitis on see exchange rooms on tegelikult või see exchange, noh, ongi exchange, on ju. No, kus juures Kafka on väga õige termin tegelikult, sest me üks esimesi projekte ongi hüpoteesina välja pakkunud, et proovida seal nagu Kafkat. Et see on nagu publish subscribe mudel, et vaadata, kas seal see nagu töötab. No, Kafka on ka alati, et no, Kafka on natuke gram keerukam kui, noh, ongi Rabbiteks, et võrreldes. Aga pikas visioonis... Kui seal on see X-element see, siis mina tahaks uskuda, et seal on ikkagi tagatud ka selline turvalisus just kui nagu X-tees, et kõik sõnumid on krüpteeritud. Ja, et miks selle nimi on X-room on see, et kui me hakkasime sellest nagu mõtlema, siis me mõtlesime nagu sellest, et meil ei ole mõtet teha järjekordselt mingit uut ju noh, täiesti eraldi seisvat digiriigi ökosüsteemi komponenti. Ja me peaksime selle kuidagi integreerima ju X-te enda ökosüsteemiga. Et tegelikult oleks ju palju mõistlikum, et kui sa oled juba XT lepinguline kasutaja, sa juba kasutad, sul on olemas juba turvaserver, eks, et siis tegelikult oleks sul võimalik ju liidestada ennast nii süsteemidesse kui ka nendesse sõnumiruumidesse. Ja võimalusel ka panna neid sõnumiruume lihtsamalt nagu üles. Et seda me oleme nüüd arutanud Niisiga. Et kui te ei tea, mis Niis on, siis Niis on Eesti ja Soome selline partner ühisettevõte, kes arendab tegelikult XT Core. Et see ongi, me teeme nagu rahvusvahelises koostöös seda ja oleme nendega juba seda nagu arutanud ja see on nende nöelda ka R&D roadmapil nüüd nagu olemas, et kuidas siis me saame selle, need sõnumiruumid panna nii-öelda XT ökosüsteemi. Et siis oleks võimalik nagu neid pakkuda või noh, liidestuda nende ruumidega puhtalt läbi selle, et sul on olemas endal turvaserver ja sa tahad pakkuda transporti või sa tahad hakata tõukse näiteks, siin ongi, näiteks sa oled tool ja tahad hakata ka pakkuma nüüd mobility as a service Tallinnas, siis liidestad lihtsalt selle läbi selle turvaserveri selle ruumiga, hakkad kuulama, milliseid nüüd mikrohankeid siin nagu tehakse ja hakkad pakkuma siis enda võimalusi, eks? Ma küsiksin... Esiteks, kas mõte on, et iga teema või jaoks on eraldi ruum ja kas, kes neid loob, kes neid hostib, kes haldab neid, kes neid loob? Jah, põhimõtteliselt ka siin toetuks selle vanale heale domeenist juhinduvale disainile, et meil võib olla neid ruume ilmselgelt mitu, meil ei tule kindlasti nagu ühte ruumi, kus absoluutselt kõik sõnumid käivad meil nagu läbi, sest see ei ole mõistlik ja jätkusuutlik. Nad on tõenäoliselt sellised ongi teemade ja topikute põhised. Eeldatavalt on vähemalt üks selline ruum igas haldusalas või noh, igas sellises äridomeenis minimaalselt. Kui asi piisalt hästi nagu töötab, siis selliste integratsioonide levik on ju võimalikult ka on palju laiem. Et sa saadki tegelikult, sul võib olla ühes äridomeenis või näiteks oletame, et politseil võib olla tegelikult päris mitu nagu ruumi, mida nemad nagu kasutavad. Ja see mu lemmik näide, et seda siis noh, mis nagu hästi palju inimesi nagu kõnetas, oli nagu see, et tegelikult on see sama domeenist juhinduva disaini üldpõhimõte, et see on nagu ruum, see on nagu see ruum siin, nagu organisatsioonis, mis iganes ruum, kus kohas mingisugused arutelusid nagu tehakse või kanalid, kus kohas mingisugune informatsioon nagu liigub. Ta peab olema sama paindlik, sellepärast sa saad organisatsiooni ka nagu muuta. Aga samal ajal nagu mida liiga organisatsiooni nägu sa neid ruume nagu teed, eks siis seda raskemaks läheb integratsioonide haldus pikas perspektiivis. Et siis alustame nagu võimalikult väikese sammudena ja siis vaatame nii-öelda, kuhu suunas see nagu areneb. Aga põhimõtteliselt kindlasti ei ole see olukord niimoodi, et meil on üks ruum kõige jaoks, vaid meil on sellised väga teemade, teenuste, integratsioonide põhised ruumid. Ma nüüd mängin natuke siin kuradi advokaati, et lihtsalt natukene tuua
võib-olla provotseerida siin just erasektori , riigisektori nii-öelda dilemmat , et kui palju teeb riik ja kui palju siis teevad erasektori ettevõtted . Et ma saan väga hästi aru sellest , et Eesti pakub nii-öelda identity as a service , eks ju , see Veriff on otseselt seesama asi , aga siis inimestele , kellel ei ole sellist riiki , kes pakuks nagu identity as a service , et noh , meie Eesti riik on füüsilise dokumendi , füüsilisest dokumendist , mille ta on välja andnud , on teinud digitaalse identiteedi , mida sa saad suvalisel hetkel kasutada nii autentimiseks kui ka identifitseerimiseks , et kas see nüüd ei lähe natukene , ütleme , mobility as a service , kas see nüüd ei trügi nüüd ütleme erasektori pärusmaale , kus on sellised nagu väärtusahelate nagu teenindamiseks mõeldud lahendused ja platvorm lahendused , et selline väike dilemma tekib siin , et miks riik peaks seda tegema ? Mul on natuke kahju , et see devil's advocate põhimõtteliselt ei tõsta tegelikult nii karmi dilemmat , nagu ma kartsin või ootasin äkki . Et tegelikult selle eesmärk ongi see , et erasektori teenused oleksid seal küljes . Et põhimõtteliselt see , mis puudutab nagu seda X-ruumi mõtet , siis X-ruum , kui mobility , kujutame ette nüüd mobility as a service X-ruumi , eks , et sul on mingisugune ruum olemas , kus teenusepakkujad siis saavad vastata , siis nii-öelda anda nagu välja pakkuda siis neid erinevaid võimalusi , kuidas siis nagu seda teenust nagu pakkuda . siis on ju täiesti võimalik on see , et nii erasektori pool on see ka , kes teeb neid päringuid sinna , kui ka erasektori pool on see , kes neid tegelikult nagu pakub , toetudes X-tee ökosüsteemile . tagades siis selle turvalisuse ära ja tagades siis auditeeritavuse , eks . et see algne mõte ei ole niimoodi , et riik ise hakkab nii-öelda neid teenuseid pakkuma või et riik on see nüüd , kes oma autojuhid paneb neid inimesi kohale viima . jällegi võimalik , sest riigis on ka palgal autojuhid , kes ka tihti seisavad ja ootavad , eks . et äkki ka nemad võivad olla siis seal selle mobility as a service üks osa . aga samamoodi on seal üks osa , on sul seal Bolt , eks , üks osa on võib-olla sul Tallink takso , eks . sul võib olla seal mingisugune kolmas täiesti ärisegment , eks , kes ongi mingisugune FIE , kellel on ka nagu tehtud leping , tal on olemas omaendal erasektorist ostetud nii-öelda platvormteenus , mis ühendub selle ruumiga ja tema pakub sinna siis nagu enda autosõiduteenust . et see riigikiht jääb ikkagi sinna auditeeritavuse ja ökosüsteemi tasemele . et riik me kindlasti ei . neutraalse , justkui neutraalse platvormi , eks ole . jah . aga kas siin sellist suure venna hirmu ei tule , et siis hakkab riik kõiki neid sõnumeid track ima ja vaatama , et kes kuhu sõidab ? no see on see samasugune hirm , nagu on ta noh , X-teega ikka , eks . et seda hirmu nagu maandada , on meil seesama andmejälgija põhimõtte edasisurumine . et igasuguste andmete liigutamine , mis puudutab nagu sinu andmeid , tehtaks sinule nagu läbipaistvaks . et me teame sellega , et noh , kes on Eesti E-d kasutanud , eks , et seal näete ju , et kui politsei teile trahvi teeb , et politsei on teie andmeid nagu pärinud , et see on selline praktika , mida me ka kõrvalt liini pidi tegelikult eraldi survestame , et seda oleks veel rohkem . sellel on omad miinused , millest võib ka hästi kaua nagu rääkida , et võib-olla see ei ole siin praegu kõige õigem koht , et mida rohkem sa läbipaistvaks teed , seda rohkem hakkavad inimesed küsimusi küsima , miks . aga ütleme , et me loodame , et selle ökosüsteemi andmete kasutuse läbipaistvuse tulemusel me seda riski ka maandame  kas selle mobility nagu ultimate teenuse jaoks ei oleks meil vaja lepingut a la Google ja Apple'iga , kes hakkavad lihtsalt location based datat edastama sinna ruumi või mis see , kuidas see tehniliselt nagu või mina pean endale mingisuguse riigi rakenduse installima , et saaks . See on veel lahtine , me 100% ei tea , mis suunas me seal nagu läheme , et siin on nüüd , tuleb kõrvale võib-olla see teema , mis on ka natukene hästi väikseid laineid tekitanud , on see bürokraatia asi või see riigi digitaalse assistendi nagu teema . aga hetkel on see , me räägime ilmselgelt nii-öelda kõikide nende suurte tehnoloogiaettevõtetega , et arutada , mis võimalused meil on , et integreerida siis meie digiriigi ökosüsteemi nende
nii-öelda mobiilsete seadmete ökosüsteemiga. Et ideaalis oleks niimoodi tõesti, et sa ütled Sirile ja Siri kohe automaatselt suudab sulle ju ära broneerida selle nagu, või anda sulle need valikud ja millest sa siis selle valiku nagu teed. Aga meil on kindlasti ka laual see, et meil äkki peab eksisteerima ka digiriigi enda app, mis siis põhimõtteliselt võimaldab sulle seda kogu seda noh, push-teavitusi, eks võimaldab nii-öelda aru saada sellest, mida sa nagu soovid ja siis seda nagu sealt kaudu ära nagu lahendada. Et ma ise olen muidugi selle kooli inimene, kes nagu ei tahaks uusi äppe kogu aeg igale poole, aga noh, mingisuguses piirangute keskkonnas me nagu tegutseme, et me vaatame, mis see kõige õigem lahendus nagu on. Aga mobility as a service mõttes oli see hüpotees või noh, praegu see proof of concept, mida siin nagu ka erasektoriga koostöös tegelikult nagu proovitakse, et see hõlmab jah siis nagu äppi või siis nagu vähemalt veebirakendust. Nii, aga hüppame korra selle X-ruumi pealt edasi ja hüppame sellise cloud native ja cloud readinessi suunas, et ka sellest on seal dokumentis juttu ja just selles võtmes, et kõik uued loodavad teenused peaksid siis olema cloud ready, cloud native, kõik muud. Kuhu pilve need peaksid ühel hetkel minema, sest väga paljud riigi asutused tegelikult ei võimalda enda andmeid sellise avaliku ja suurde pilve nagu AWS või Google'i poole üldse pannagi. Jah, see on see, mille pärast on juba no, isegi enne minu ministeeriumist tuleku aega käivitanud nagu selline projekt nagu riigipilv, mille suur hüpotees oli siis teha nii-öelda avaliku sektori jaoks kasutatav pilv, mis vastab siis riigi nõuetele ja tingimustele, aga samal ajal on, mille komponentid on toodetud tegelikult siis erasektori poolt. Et selleks loodi ju konsortsium, selle kohta on rohkem infot veebilehel riigipilv.ee ja selle eesmärk oligi nagu siis see, et lükkame need tükid välja, mida riik tegelikult ise ei peaks nagu tegema. Et see on see minu ka üks põhimõtteid olnud, et tee ise seda vaata, mida sina tead tegelikult paremini, kõik muu osta sisse. Et riigi kontekstis ma võin nagu kindlalt öelda, et noh, pilve kompetents on meil riigis väga madal, et meil ei ole mõtet seda ju ratast leiutada seal, me tegelikult peaksime hästi suure osa sellest kogu platformi poolest ju nagu lihtsalt teenusena sisse ostma. Et kui ma noh, mõtlen ise ka, kui ma tahan ise mingit äriteenust nagu täna teha, siis esimene mõte ei ole mul see, et ma nüüd tellin endale kuskilt arvutipoest mingisugused serverid endale laua alla ja siis nüüd hakkan mõtlema, mida ma seal nüüd edasi teen. Ei. Ma võtan ikkagi mingisuguse nagu ongi, võtan hostingu teenuse või lähengi Amazoni otse ja sealt siis nagu liigun, et noh, et me peame selle e-teenuste arendusega samasse järku jõudma. Kui sa täna vaatad seda riigi pilve. Sorry, Sergei. Mul on see kogemus, on ju. Me siin üritasime Pipedrive'i riigi pilve panna. Mul on see küsimus, et miks arendada oma? Miks mitte näiteks Amazoniga leppida kokku, et nad panevad, ma saan aru, et riigi, annet peavad riigis olema, aga miks mitte Amazoniga nagu leppida kokku, et nemad ehitavad siin väikse datacentri, mis selle riigile oleks väga kasulik rahalises mõttes ja panevad oma Amazoni teenused ja meie suudame siis auditeerida neid ja lihtsalt inimestele anda võimaluse kasutada oma standardseid tööriistu, et sinna asju deployda. Me ei jõua vist Bezosele nii palju maksta, et ta tahaks. See on nende enda huvi. Ma tean, et nad tegelevad tegelikult riigile mõeldud teenustega. See on hea küsimus, Sergei, et me oleme ilmselgelt ja noh, selleks muidugi võibolla kriitika meie töökohta, kui me seda ei oleks arutanud nendega. Me oleme seda nendega arutanud, et ma siin küll ei tee mingisugust public relations announcementi sellega seoses, et reaalselt on Amazon tegelikult meil on ka öelnud, et me lihtsalt oleme liiga väiksed, et data centerit nende roadmapis praegu siia ehitada ei ole ja see on meie üks kõige suuremaid nagu takistusi, et me uurisime seda nii-öelda rahvusvaheliste suurettevõtjate nagu pilve keskuste võimalusi Eestis hästi ikkagi nagu pingselt. Sellepärast, et mis meile nagu viskas kaikad kodaratesse, oli ju selline asi nagu Cloud Act, mis Ameerikas läbi löödi ja mis võimaldab siis põhimõtteliselt Ameerika valitsusel ju siis saada ligi mis iganes andmetele, mis kuuluvad Ameerika ettevõtetele ka siis, kui nad pakuvad neid teenused teistes riikides. Ja siis sellest tulenevalt on Euroopas sätestatud nagu ära seda, et Cloud Acti põhjusel me ei saa kasutada nii-öelda riigiteenuste pakkumiseks teatud andmete töötlemisel näiteks Amazoni või Google Cloudi või Azure.
et sellega on tekinud meil nagu hästi suur nagu probleem ja siis see tõttu on ka praegus olukorras nii RIA kui ka AKI ehk siis Andmekaitse Inspektsioon öelnud seda, et nad ei soovita kasutada neid avalike pilve lahendusi, mis jätabki nagu siis sellise võimaluse, et noh, me ainus võimalus ongi ehitada asju, mis on riigi kontrollitava territooriumi peal ja sealt see riigipilve mõttega oli, et riigipilve andmekeskused asuvad riigi territooriumil. Eks, aga kõik kogu see teenus tegelikult on pakutud erasektori konsortsiumi poolt. Et me oleme nagu seda teed pidi läinud. Kui nüüd vaadata seda olemasolevat riigipilve ja võrrelda seda siis AWS-i või Google'i teenusega, et mis tasemel see sinu hinnangul täna on? Et kas ta on, noh, kui võtta nüüd AWS-ile muidugi hästi palju teenuseid, et vaataks nagu AWS-i sellist nagu lihtsamat teenuse portfelli, et sellist nagu EC2 ja mingi EKS, et Kubernetes otsasid ja sellist maailma, et kas täna nagu riigipilv matchib sellega ja seda on sama lihtne kasutada nagu AWS-i või on seal veel puudus ja arenemisruumi? Noh, sa ju tead tegelikult ju seda vastust, ma ütlen nagu puhtalt ka... Meie kuulajad no, jah. Ja meie kuulajad teavad ka seda vastust, et tegelikult ei ole ju noh, realistlik isegi konkureerida sellise number ühega. Et Amazon on, et ta ei ole ainult nii-öelda raske võrdlus nii-öelda siin avaliku sektoriga, eks sa nägid, et raske võrdlus ka nagu erasektoriga, et mul oli ka Amazon kogemus erasektoris, et ühel hetkel sa harjud nende selle mugavust tööriistadega nii kohutavalt ära, et sa tekitad oma ette riski, oma enda nii-öelda uue ootamatu vendor locki sellest, et sa oled kõikide nende teenuste ja nende toredate kellade viledega nii ära harjunud, mida sul ei ole võimalik ümber tõsta või integreerida kuhugi nagu mujale lihtsalt. Et see on selline oma ette abielu, mis on väga hea abielu, sellepärast, et Amazon on tõesti, see on fantastiline teenus. Aga jah, et sellega on ikkagi oma nagu probleem, et sellega kindlasti me polegi nagu mõeldud konkureerima nagu sellega, et me tahaksime nagu selle bare minimum või nagu paika saada. Ma siin jällegi challenge'iks natuke, et meil noh, kogu infra provisioneerimine on automatiseeritud, on ju. Et põhimõtteliselt ühe klikiga sa tekitad endale data centri ja kuidas see tehtud on ja me suudame seda teha mitme nii-öelda cloud provideri vastu. Ehk meil on Rackspace ja mis on OpenStack ja siis meil on Amazon, põhimõtteliselt mõlema pihta me saame töötava rakenduse põhimõtteliselt poole tunniga tekitada ja see eeldab ikkagi, et me provisioneerime servereid, tekitame andmebaase, installime meie 300 või 400 erinevat teenust peale, et ja see kõik on Terraformi ja erinevate DevOps tuulide kasutamisel, et riigipilv võiks ka ju liidestuda näiteks Terraformi ja võimaldada siis kasutada seda neid olemasolevaid skripte riigipilve täpselt samasuguses etapides. Ma olen selles mõttes sinuga nagu nõus, et meil on riigipilvega on hästi palju asju, mida me peame ühelt või teiselt poolt siis veel nagu adresseerima. Et ma annan korraks natuke ka seda tausta, et riigi pilves kogu see pilveplatvormi pool initsiatiivina oli nagu raske öelda teise järguline, aga ta tuli lihtsalt teises järgus. Et algselt oli nagu see mõte, et me saame sinna vähemalt nagu jaasi teenused nagu jooksma, et siis me saame äkki sealt nagu mingisugused nagu võidud kätte. Et selle riigipilve raskus on meil tihti olnudki nagu see, et üritab pakkuda absoluutselt nagu kõike, aga ta pakub seda nii-öelda väga kõrgel turvatasemel, mis teeb selle hinna nagu hästi paljudel nagu kalliks. Aga ma ütleks, et see väljakutse, mis tegelikult meil siin nüüd on ja see on nüüd võimendunud tänu sellele, et meil on nüüd siin kodukontori periood olnud ka, kus kõik kasutavad erinevaid videokommunikatsioonitöövahendeid, on täpselt samasugune teema, et me peame leidma ikkagi tegelikult tee selleks, et me suudaksime või et saaksime digiriiki laiendada ka andmekeskustesse, mis reaalselt ei asu Eesti füüsilise riigi territooriumil. Et me lihtsalt peame nagu lõpuks leidma selle tee, sest rahvusvahelised kolleegid on mulle nagu öelnud seda, et kui me võtame näiteks mingisuguse riigi, kes ei ole veel väga digitaliseerinud, siis nemad isegi ei hakka mõtlema enda andmekeskuste loomisele. Et nemad automaatselt juba mõtlevad, et aga teemegi kohe nagu pilv ära, et me lihtsalt tagame mingid auditeerimise sinna peale ja aksepteerime nagu riske, et mis seal siis nagu ära ei ole.
et me oleme selles kohas, et meie generatsioon kasvas välja sinna, kus me ehitasime enda andmekeskuseid meeletuskoguses. Et on see sama Pipedrive näide ka, et Pipedrive ei hakka ka enda andmekeskuseid igale poole ka ehitama, et ta kasutab ka teenusena neid. Et see on nagu, me pigem peame jõudma sinna, kus avaliku sektori teenused oleksid okei, täpselt samamoodi kasutada. Ja siis see mure kindlasti nagu muutuks kergemaks. On erandeid, sest on teatud andme, mis tõesti ei saakski ja ei peakski liikuma nagu välja. Ja on ka erandeid selles mõttes, et see ei saa olla kindlasti sama lihtne, sellepärast me räägime siin ikkagi sensitiivsete kodanike andmetega, mille üle me peame tagama selle, et on näha, kuidas need andmed on kasutuses ja kuidas nad liiguvad. Aga me peame kindlasti leidma selle alternatiivi, mida veel täna ei ole. See on natuke ka selline nokk kinni saba lahti situatsioonist, et riigipilv pandi püsti sellisena, nagu ta täna on. Ta on jõudnud mingisugusesse kohta ja mida rohkem sinna tuleb kliente peale, seda lihtsam on seda edasi arendada, seda lihtsam on sinna neid pilveplatvormi funksionaalsust juurde ehitada. Aga samas kui seda ei ole, siis paljud ei taha sinna kolida ka või nad peavad seda liikselt keeruliseks. Okei, aga prooviks natukene arendajale lähemale tulla nüüd, et ma mäletan mõned aastat tagasi, kui Garage48 tegi vist riigiga koos ühe häkatoni ja siis sai selgeks, et riigilt neid andmeid kätte saada on nagu suhteliselt keeruline ja ei ole nagu tsentraliseeritud süsteem ja siis lükati käima see Open Data initsiatiiv, avaandmete initsiatiiv ja see on täna nagu põhimõtteliselt on selline portaal olemas, kus sa saad liidestada oma rakendusi selle nende andmestikega, et kuidas see on nagu läinud ja kas seal on midagi sellist mingit success storyt, et tuleb mingi startup, teeb mingi oma rakenduse ja tõmbab sellest avaandmete portaalist neile vajalik andmeid. Et ma ütleks, et kahte pidi, see on olnud tegelikult annab natuke tausta, et ajalooliselt oli niimoodi, et kuna meil oli XD, siis Eesti oli, mis puurutas igasuguseid rahvusvahelisi rankinguid seoses avaandmetega või andmete kättesaamise lihtsusega, oli hästi madalal kohal. Sellepärast, et meil oli XD olemas. Me lahendasime andmevahetus ära läbi XD. Riigid, kellel ei olnud sellist andmevahetus nagu platformi nagu integreeritud, need mõtsid välja muid lahendusi ja mitmel kujul mingid andmed nendest ei eeldanud autentimist ja siis olid avaandmed. Et me olime nendes rängingutes hästi nagu madalal ja me võtsimegi strateegilise suuna, et see paat tuleb ümber pöörata, sellepärast, et tegelikult on seal mingisugune väärtus, mida me ei ole tegelikult võimaldanud nii avaliku sektori sees kui ka siis erasektorile. Et võimendada siis seda avaandmete kasutust ja sealt tuli ka see avaandmete portaali kasutused nagu märgatav nagu tõstmine, et ütleks, et praeguses olukorras, mis puurutab neid mõõdikuid vastu, mida me läksime vastu seda aastat, et need on nagu suures joones juba täidetud, juba praeguseks ja siis me saimegi nagu aru, et me oleme jõudnud sinna maani, kus see avaandmete põhimõte, et avalik sektor arendab ja teeb uksi nagu lahti avaandmete jaoks, et see on juurdumas niimoodi, et me ei pea igale poole nagu piitsa andma, et selline asi nagu toimuks, et seda võetakse juba algust peale arvesse ja avaandmete maht on mitmekordistunud siin viimase aasta jooksul ja neid on seal avaandmete portaalis hästi palju nagu näha, et siin on muidugi asju, mida tuleb veel nagu teha, et avaandmete portaal ise vajab natuke edasi arendust, mille osas meil on ka nagu plaanid, et teha nagu integratsioone veel nagu lihtsamaks. Aga ka selle osas, et kuidas sa saad need õiged andmed nagu leiad. Mis puurutab nagu startupe, kes nagu sama andmete pealt oleks nagu teinud väga palju nagu asju, et sellise nagu suuri edulugusid ma nüüd nimetada ei oska praegu, aga siin praeguses poliitilises või ütleme ühiskondlikus valguses ju koronakriisi erinevad andmed ja need läksid ka võimalikult kiiresti avaandmete portaali ja olid sealt nagu kättesaadavad ja nende kvaliteet, mis alguses oli suhteliselt nagu oli kesine ja minimalistlik on lihtsalt aja jooksul kõvasti nagu paranenud ja seda kasutatakse suhteliselt laialt. Ja ma vaatangi siin seda statistikat, et võrreldes eelmise aastaga siis selle aasta siin märts-aprill tegelikult on tõusnud sellise, ütleme, 200 unikaalse kasutaja pealt tugevalt sinna 500 kuni 700 isegi päevas, et on selge mingi muutus näha, mis selgitab seda koronast lähtuvat kasutamist. Kristel, ma tahaks küsida, et jälle tehnoloogiate poole pealt. Mis on kõige vanim tehnoloogia, mis on kuskil riigi
lahendustes kasutuses. Oh, wow. Teil ei ole mingid koboli programmeerijaid vaja aegelt. Ei, kuulge, jaa, kobolit meil on küll kuskil. See on, jah, ma ütleks, et võibolla kobol ongi üks selliseid kõige nagu oldschoolimid asju. Ma nüüd ei ole siin kindel, ma ei ole oma silmaga nagu seda nagu näinud, et kas see on suitsunurga jutt või on see nagu päris värk, aga meil on komponente, mida... Et kui ma siin enne mainisin, et seda maksu- ja tolliameti nagu suurt projekti, siis meil on tegelikult süsteeme, mida ei julgetagi enam nagu näppida, sellepärast, et see on ühest küljest nii vana juba, teisest küljest on ta nii monoliitselt keeruline, et hästi raske on sellest nagu aru saada. Ja kolmandaks need inimesed, kes sellest nagu aru saavad, on tõenäoliselt juba pensionile läinud või oma töös piisalt edukad olnud, et nad enam ei viitsigi tööd teha. Et selliseid süsteeme meil on... Kobol, kas Java, mis kõige nii-öelda väiksem versioon Javast, mida kuskil jooksutatakse? On väga tõenäoline. Mul ei ole neid numbreid sulle anda, aga ma ütleks, et tõenäoliselt Javat on meil iga versiooni. Tead, neid süsteeme, mida mina olen kuskilt tagantoast näinud, see pilt on üllatavalt hea, et Java on ikkagi selline asi, mida üritatakse uuendada nagu üsna agressiivselt. Kui see süsteem vähem ja. Jookseb uuema Java peal, siis see ikkagi uuendatakse ära. Et ja, see on jah niimoodi, et kui on süsteem, mis, noh, seda olukorda me jah ei tekita, et kui on süsteem, mis saab tähelepanu ja mingisugust edasi arendust, siis selle käigus kindlasti nagu versioone uuendatakse. Et me neid nagu surema nagu ei jäta. Aga meil on tõesti süsteeme, mis ei ole saanud, põhimõtteliselt mille haldus ongi. Aga andmebaasid, kas Oracle 8 on, Oracle 7, kuskil jookseb? Ma ütleks, et kindlasti kuskil jookseb, aga Oracle versiooni uuendusi me oleme ka teinud. Et Oracle'ga me tegelikult on omajagu veel probleeme, et tegelikult Oracle strateegiliselt me üritame ikkagi nagu uusi süsteeme enam mitte teha Oracle peale. Et noh, see on, noh, kindlasti on neid põhjuseid ka erasektoris hästi palju, et kuidas neid nagu, mis samme nagu seal teha, et nagu Oracle'et minimeerida, aga Oracle või noh, jah. Mis on alternatiiv praegu siis Oracle'ile? Hästi palju ikkagi pannakse Postgre peale, et aksepteeritakse seda, et sa kaotad mingisugusel tasemel funksionaalsust ja nagu mugavust, aga samas sa võidad sellega, et sa ei kirjuta nii palju äriloogikat ja tarkust sinna andmebaasi kihti, mis on meie kõige raskem asi just Oracle'est nagu ühest küljest teenuste haldamiseks, sellepärast, et liiga palju tarkust on Oracle kihis, eks, et sul ei ole see monitoritav mujalt. Ja teisest küljest on see, et ta on nii Oracle keskne, et see tegelikult ei oma seda paindlikust. Pieles kõllis siis on kõige rohkem. Jah, sinna ikka suunas. Mm-hmm. Ja nüüd, kui me need järgnevad initsiatiivid võib-olla tõmbame kokku sellise, mõtleme, riigi API nime alla, et mis on need tehnoloogiad, mis on täna seal kasutusel, ütleme siin Soap, REST või GraphQL, et või kuhu see asi nagu edasi liigub, et mis see trend on täna riigis selle API layeri tehnoloogiate valikule? Hästi palju ikkagi resti, et XT ju tegelikult ju ka hakkas toetama resti nüüd mõnda aega tagasi, selle kasutus on veel väike ja madal, sest noh, ta eeldab ikkagi sul eraldi integratsiooni, et ta nii noh, seal on ka automaatselt on võimalik konvertimine, aga sellega on noh, teate küll millised probleeme. Et põhimõtteliselt on ikka see rest suund on ikkagi hästi nagu aktiivne, et riigi sees tehtud apid on ikkagi nagu rest apid, seal enam soapi nagu ei tule, ajalooliselt hoiame erinevaid soap liidesed veel nagu üleval, eks, ja uued XT liidesed ka ikkagi, et võimalikult palju oleks ikkagi see rest suunal, et see nagu lihtsalt lihtsustab väga palju nagu asju, et vähemalt apide kontekstis kindlasti. Aga kui lahkõlli? Kas te ei plaani teha mingit composite API, mis oleks GraphQL-i serveri? Ei ole hetkel ühtegi projekti sellist, mis neid hüpotees nagu testiks. Et kui kindlasti näiteks, kui teil endal on mingisugused mõtted, et kus kohas nagu võiks, siis hea meelega ju nagu kuulaks. Aga meil hetkel ühtegi projekti küll. Ja. Aga väiksemates projektide sees mikroteenuse, mikroteenuste omavahelise suhtlusel on seda kasutatud küll. No mina mõtlen, et GraphQL on
just hea kasutada seal, kus sul on vaja mitmest erinevast süsteemist või siis IT-majast andmed kokku viia. Ütleme, et kui mina tahaks kodanikuna kogu oma andmestiku nagu ühe API koolina, nii-öelda riik slash self. Ei, ma tean, mida sa siid. See on selline osaliselt nagu, kuidas öelda, märg unenägu ju paljudel andmeanalüütikutele. Tegelikult ja võiks ju saada kõik andmed kokku nagu lihtsalt piisalt targa päringuga üle terve riigi. Ja seda ma tean, et on osad riigid on uurinud oma enda süsteemide mõttes. Saksamaal on proovitud mingisugused asja nagu teha. Aga sellist projekti, mis kohe niimoodi nagu üritab, et seda veel nagu ei ole. Et see on hästi-hästi nagu ambitsioonikas, aga hästi-hästi suurte nagu riskidega, ehk sest sa võid tekitadagi nagu sellise olukorra, kus ühe hetkel on integratsioonide keerukus või noh, see samasugune tarkus jookseb kuhugi mujal, eks. Et jah, ambitsioonikas idee isene, sest aga ma arvangi, et seal tulebki alustada võibolla pigem väiksemate projektidega ja vaadata, kas on see üldse skaleeritav ja võibolla ta peabki jääma ainult mingisuguste väikeste valdkondade sisemiseks, võibolla mingisuguste raportite tegemiseks ja andmeanalüütikaks. Aga nüüd see API kiht, et kui see, sorry Brit, kui see API kiht on kasutusel, kas on ka mingi mikrotransaktsiooni mingi hinnastamine seal või on see puhtalt, riik näeb seda ikkagi tasuta teenusena, mida ta pakub? Sa mõtled erinevaid XT kaudu tehtud päringuid. Mm-hmm. Et XT päringud sõltuvad nagu sellest ongi noh, erinevatest lepingudest, et kui sa tahad XT-ga teha päringuid kellegi suunas, siis noh, see on olemas leping, et erasektori jaoks on teatud rahvastikuregistri päringud ka noh, erineva kulumudeliga. Et ma arvan, et sellist nagu üldist mudelit API päringute või noh, riigi pihtedelt API päringute osas ei ole lauda vähemalt minu teada nagu tulnud. Ja seda ei ole ka noh, kuskil nagu plaanis, et nüüd me keerame mingisuguse otsa, kus hakkame nagu siis ekstra noh, nii-öelda põhimõtteliselt rahakotti nagu täiendama riigile, et pigem nagu tahaks jõuda nagu sellele, et meil oleks need teenused tagatud läbi selle, et lõpuks see maksutulu, mis nagu lõpuks sealt nagu tuleb ju, et see maksaks ka nagu selle teenuse kulu nagu kinni. Et see oleks nagu selline tervislik põhimõte, ma arvan, digiriigile, kui see, et lihtsalt igale poole kirjutada veel rohkem nii-öelda läbi Rootsi pankade liikuvat raha. Sinna vist samas väga raske sellist mudelit peale ehitada, mis piisavalt raha sisse tooks, et neid jätkuarendusi investeerida. Ma mõtlen, et kui keegi avastab, et see konkreetne riigi teenus on hea ka äri kasvatamist. No ütleme, et ma ei tea, hakatakse identimis teenust kasutama, on ju mingite oma ärilistele, noh, Tiidu firma võtab ju raha selle identimise eest, ja et Tiit lihtsalt huugib Eesti riigi pihta, hakkab hästi populaarseks nii-öelda teenuseks ja hakkab raha kasseerima, et tegelikult ja identiteedi verifitseerimiseks ja tegelikult rahvastiku register ongi üks allikas selleks, et ma lihtsalt sihin sinna, et kui järsku mingi riigi teenus osutub väga populaarseks, et tegelikult selle skaleerimine ju hakkab raha maksma, on ju, et minu mõelest selle eest peaks küll raha küsima. Ja. Peakest, et no, aga toome sellise, kui te tahate nagu arutada huvitavat intriigi, siis toome näiteks smart idee näitaja. Et me tegelikult tegeleme sellega praegu ka. Taras on olemas smart idee liides ka. Aga smart idee on ju selline asi, mille peab siis ju keegi kinni maksma, eks? Et ilmselgelt, noh, siin ei ole kindlasti nagu sellist head nagu hõbekuuli, aga kui kuskil nagu mingisugune kulu nagu ikkagi tekib, siis tulebki läbi mõelda, et kas me siis hakkame sealt nagu rohkem raha küsima sellega seoses või nagu mitte, eks. Et noh, neid kohti, kus kohas mingisugune asi tänu populaarsusele võib minna haldamatuks tänu sellele, et kulud lähevad lihtsalt nagu üle piiri ja üle eelarve, neid kohti riigis kindlasti nagu on, et puhtalt ka avaandmete portaali näitel, et see kasutajate kasv, mis seal nagu olnud on, et noh, see on tekitanud teatud nagu kulusid, mida enne ei olnud sellises kiiruses, sellises mahus ette näha. Kas sinul, kui riigi CTO-l on mingisugune dashboard, kus sa näed erinevate süsteemide päringute mahtusid näiteks ja vastavad? Tahaks, et oleks. Ka see on üks sellised asju, millega me nagu tegeleme, et me tegelikult tahaksime ära uuendada RIHA, ehk siis selle süsteemi, mis hoiab koos
neid kõiki erinevaid andmekogusid. Et tegelikult see asi, mida me digiriigi arhitektuuri nõukoguga, ehk siis sellise nõukoguga, kus on ka erasektori esindajaid, aga on domineerivalt digiriigi erinevate haldusalade arhitektid, oleme arutanud, siis riha peaks tegelikult hakkama andma sellist pilti sulle. Et sulle rihasse saadetakse nüüd erinevate infosüsteemide manifestid, mis siis põhimõtteliselt kirjeldavad nende noh, olekut, nende funktsiooni ja siis läbi selle oleks võimalik ka lõpuks hakata auditeerima nagu erinevaid päringud, mis lähevad näiteks üle XT, mis siis koormavad erinevaid nagu teenuseid, eks. Et me tahaksime kindlasti sinna jõuda, aga siin võibki nagu arvestada seda, et kui raske on see näiteks ühes organisatsioonis oma enda organisatsioonis stackis nagu realiseerida ja kui keeruline võib see olla siis riigis, kus sa räägid erinevate haldusaladega, millele on igal haldusalal oma enda turvanõuded ja ootused ja oma enda uksed, mis tuleb nagu avada selleks, et need andmed sulle kokku liiguks. Et täna mul sellist head dashboard ei ole, aga kindlasti tahaks, et oleks. Mm-hmm. Ja kui nüüd võtta kõik see eelnev jutt kokku, et siis minu vaates on see olukord täitsa nagu ühes sellises suuremas pangas, et kuskil keldris on kobolit ja samal ajal on väga palju arendust, mis käib tegelikult moodsa arhitektuuri, moodsate põhimõtete ja tehnoloogiate peale, et mul on hea meel näha, et see ambitsioon on või see latt on kõrgele seatud ja sihitakse ikka sinna veel parema ja paremate lahenduste suunas. Jah. No, ma paneks ikki... Selle koha peal ma küsiks ka, et sa oled ilmselt teiste riikide organisatsioonide ja tehnoloogiatega oled kursis ka, et mis on need riigid, mis on, et kuhu sa Eesti asetaksid nii-öelda pingereas ja mis on need riigid, mis on üsna lähedal meiega arengu poolest? Hea küsimus. Ütleme, et riigimehelikult ilmselgelt pean Eestit esimeseks, aga riigid, millelt on õppida ja millel on hästi sarnaseid probleeme, sellepärast, et mingisugune sarnasus on ka Eestiga seoses noh, puhtalt kultuurselt ja ühiskondlikult, siis on väga hea ju alati välja tuua nagu Soomet, et Soome teeb ka hästi palju huvitavid asju, Kanada kindlasti, et Kanadas on oma enda probleeme seoses sellega, et riik on füüsiliselt nii suur ja nendel on ka selline killustunus nii-öelda, noh, Kanada versioonis siis need erinevate provintside või siis meie mõistes erinevate omavalitsuste vahel, kus on iga üks on nagu riik iseneses, et probleem, millega nemad nagu tegelevad, aga jällegi lahendused on seal nagu huvitavad. Ja muidugi Inglismaa, et Inglismaa kõige suurem probleem on muidugi vana hea Brexit, eks, et kui see Brexit seal juhtus, siis nad kukkusid oma digirattat natuke maha. Aga hästi palju asju, mida nemad on teinud just näiteks avaliku erasektori nagu suunal, on seal hästi head eeskuju näidanud. Et pigem toks nemad välja. Mul on meeles, et ma olen kellegi jagatud just Briti digiarengukava strateegia dokumenti näinud, mis oli avalik ja see oli hämmastavalt siuke praktiline ja hämmastavalt tark ja isegi eraettevõtet oleks võinud sealt hästi palju teelt õppida. Oli. Paljud nendest inimestest, kes ma võin küll eksida, aga paljud nendest, kes selle koostasid, liikusid kerasektorisse. Et nende üks, noh, nende versioon see teostaks Amazoni näiteks. Olgu, kas hakkame otsad kokku tõmbama? Tõmbame tänaseks joone alla, jah. Aitäh, Kristo, tulemast. Oli väga põnev ja huvitav vestlus nii meile kui loodetavasti ka meie kuulajatele. Endiselt ootame meie kuulajate tagasisidet Facebookis ja kõikides muudes kanalites. Ja kuulame taas, kuulete meid taas järgmine nädal.